Tamassa sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Innuttaasut isertitakinnerusut akunnattumillu akissarsiallit akileraarnikinnerulernissaat anguniarlugu sulinermut ilanngaat 15 procentimik qaffanniarlugu Naalakkersuisut eqqarsaatersuuteqarput. Taamaaliornikkut sulerusunnerulersitsinissaq anguniarneqarpoq. Assersuutigalugu innuttaasut ukiumut 180.000 koruuninik aningaasarsialinnut sulinermut ilanngaat 15 procentimik qaffanneqarpat taamaalilluni ukiumut aningaasat namminneq atorsinnaasat 8.000 koruuninik annertusissapput. Tamannali akileraarutinik 200 million koruuninik landskassemut annaasaqaataassaaq. Aningaasarsiaqqortuulli akileraarutitigut akiliinerusalernissaat sulissutigineqarluni. Assersuutigalugu ukiumut 700.000 koruunit sinnerlugit aningaasarsiaqartut ukiumut 10 procentimik akileraarnerusalernissaat siunnersuutigineqarluni. Taamaaliornikkut aningaasat 20 millioniniit 60 million koruunit landskassemut ukiumut isertinneqarlutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, sooruna una siunnersuutigigissi? Tassa ukiuni arlaqalersuni akit aammalu nioqqutissat akii akitsuutit qaffakkiartuinnarnikuupput, taamaalilluni aningaasarsiat nunami maani sulisartuni akinut qaffakkiartortunut malinnaasimanatik. Taamaammat taakkua inuiaqatigiinni atugarissaarneq aammalu sulisartut isertitakinnerpaat akinnatsimillu isertitallit ukiuni arlalinni oqallisigineqartut maannakkut aaqqiivigineqarnissaanik siunnersuuteqarpugut atugarissaarneq illuatungaanaanut aningaasaatilissuarnut periarfissiinani aamma illuatungaani akinnatsimik isertitakinnerusunullu aamma atuunissaa siunertaralugu. Tassa oqaatigigaluarpat kisianni sunarpiaruna angorusukkissi? Tassa naligiinneruneq aamma inuiaqatigiinni sulinerup akilersinnaasunngorsaarneqarnissaa ukiuni arlalinni eqqartorneqarpoq alloriarteqassananilu. Taamaammat tassani pisariaqarsoriarpoq naalakkersuisuninngaanniit sulineq akilersinnaanerusoq nunami maani periarfissaalersissallugu. Aqqaluaq, uterfigeqqissavarsi. Sulisartut ukiumut isertitakinnerusut kaasarfimmiorisartagassaat amerliniarneqarnerat sulisartumit nuannaarutigineqarpoq. Siunnersuulli piviusunngussappat allat aamma akileraarnerulertussaassapput. Uunga taanna nipititerissuutit. Kirsten Frederiksen meeqqerivimmi ilinniarsimanngitsutut sulinermini qaammammut akileraarutit ilanngaatigereerlugit 7.000 koruunit missaannik aningaasarsiaqartarpoq. Sulinermullu ilanngaat akissarsiakinnernut 15 procentimik qaffanneqassappat annertunerusumik kaasarfimmioqarsinnaalissaaq. Tusarluarnaqaaq taavalu neriunartoqarluni. Aamma neriullunga atuutilissasoq. Assersuutigalugu sulisartoq ukiumut 180.000 koruuninik isertitaqartoq qaammammut 650 koruuninik annertunerusumik inuussutissaqarnerulissaaq. Aningaasallu qaffanneqassappata sulisartumut isumalerujussuussaaq. Sunniuterpassuaqassooq taavalu pisissutissat annertusissammata akiligassanullu angummalluarsinnaanissaq periarfissanittussaallugu. Aningaasarsiassat annertusinerisigut sulinissaq kajuminnarnerulersinnaasoq meeqqerisoq oqarpoq. Qaffattuuppata kajumissuseq immaqa sulinissamut aamma annerulertussaammat. Akileraartarnermulli aaqqissuusseqqinnermi allannguutit piviusunngussappata akileraarnerusalertussat ilagaat Perma Greenimik piginneqataasoq pisortarlu Preben Kold Larsen. Taassuma qularaa akissarsiakinnernut ilanngaat qaffanneqarnerisigut sulerusussuseqartut amerlinissaat. Men her er det jo bare en nem løsning. Vi tager nogle penge herfra, og så sætter vi dem derover. Aaqqiineq ajornanngippallaarpoq, aningaasat uanngaanniit uunga nuuginnarniarneqarput, suliffissaaleqinermut aaqqissutaanavianngilaq. Akileraartarnermut aaqqissuutissatut siunnersuut akuerineqassappat januar 2019-imi atuutilersussatut siunniunneqarpoq. Tamannalu ukiumut aningaasanik isertitaqarluartartumut qanoq sunniuteqassanersoq apeqqutigaarput. Altså rent personligt, så kommer jeg jo til at betale noget mere skat. Tamanna isumaqarpoq akileraarnerulissasunga. Allatullu isummerfigisinnaanngilara, soorlu immuup akia aqagu 20 procentimik akitsoraluarpat pisiarissavara. Ukiumut aningaasarsiaqarnerit aningaasarsiakinnernut akiliisalernissaat naapertuunnersoq aperineqarami ima akivoq. Jo, hvis det var så enkelt, så kan man jo godt sige det, hvis man stiller op på den måde, at Aap, for at hjælpe dem. Taama ajornaatsigisumik oqaatigissagutsigu, taamatullu ikiorniarlugit saqqummiunneqarpat, kisianni ajornartorsiummut aaqqiissutaanavianngilaq. Naalakkersuisut sulinermut ilanngaamik eqqarsaatersornerat Sulisartut Kattuffiata Sulisitsisullu qularnartoqartippaat. Suliffissaqanngippammi iluaqutaanavianngitsoq taakku isumaqarput. Innuttaasut aningaasaatikinnerusut akileraarnikinnerulernissaat Naalakkersuisut sulinermik ilanngaamik taallugu atuutilerneqarnissaat eqqarsaatersuutigaat. Sulisitsisullu kattuffianni GE-mi suliffeqarnermut ilanngaat aaqqiissutissatut aqqutissaanngisorineqarpoq. Suliffissaqanngippat kingunererusutaanik kinguneqarunnanngilaq imminullu akilersinnaanngitsillugu atuutilernissaanut pissutissaqanngilaq. Sulisitsisut Kattuffianni inatsiseqarnermut siunnersorti Carsten Clausen oqarpoq. Sumiiffinnili avinngarusimanerusuni soorlu Qaanaami, Tunumi Kujataanilu SIK-p siulittaasua naapertorlugu suliffissaaleqisoqaqaaq. Taakkunanilu sulinermut ilanngaat sunniuteqangaarunnannginnerarpaa. Tassa sulinermut ilanngaat nalinginnaasumik maannakkut sulereersunut aammalu illoqarfinni anginerusunut qularnanngilaq iluaqutaassaaq, taamaalilluni ilaasortat aningaasarsiat pissutigineqarsinnaanerat qaffariassaaq, tassuunalu soorunami qutsappakka. Kisianni avinngarusimanerusuni soorlu Avannaani, Tunumi, Kujataani aammalu nunaqarfinni qularutigaara iluaqutaangaarnissaa, taakkunani sumiiffinni taasani suliffissaaleqineq annertoqaaq, taamaattumik illoqarfiit taakku nunaqarfiillu qanorluunniit kaaveqattaartigigaluarunikkit maannakkut suliffissaqanngillat. Aqqaluaq SIK-miit oqaatigineqarpoq sumiiffinni suliffissaaleqiffiusuni una siunnersuutigineqartoq iluaqutaanavianngitsoq. Naalakkersuinukkut qanoq iluaqutaanissaa ilissi naatsorsuutigivisi? Tassa siullermik SIK-kkut isummersornera aamma nuannarivara. Kisianni erseqqissaarusuppara aamma SIK-p aamma Naalakkersuisut nunatsinnilu ilisimasarput tassaavoq suliffissaaleqisumik amerlavallaanut akilersinnaaneq ajorput sulilernissaq. Isertitat appariaanartarmata akiligassallu namminneq nammatassarilertarlugit. Taamaammat una sulineq akilersinnaasunngorniaripput sulisartunut. Suliffissaaleqisut uani pineqanngillat, kisianni sulisartunut isertitat qaffanniarsarivarput. Aqqaluaq sulilerteqarsinnaanngilaq suliffissaqanngikkaanni. Tassami suliffissanik tuusintinik amerleriaraluaratta, suliffissanilluunniit tuusintinik ikileriaraluaratta, akileraariaasat nunatsinni akileraariaasat maannakkut atigarput taannaavoq. Taannaana allanngortinniaripput, taamaammat sulineq inuiaqatigiinni pissarsiaqarfiunerusoq aamma akinut qaffakkiartortunut aningaasarsiat malinnaatinneqarnissaat tassani siunertaavoq. Illuatungiliuttut uku tassa uani nuissoq. Tassa illuatungiliuttut Demokraatit uani siulittaasuat Randi oqaluunerani oqarpoq tassa iluaqutaanavianngitsoq. Una takulaariartigu. Isumaqarpugut Demokraatininngaanniit ilinniagaqarneq aqqutigalugu aammalu ilinniagaqarneq qaffassarlugu akissarsiat amerlineqassasoq imatuunngitsoq ingerlalluartuni aallartuaannartussatut inissisimanissaq taanna kukkuneruvoq. Ilinniagaqarsimasut qimarratsinneqarnissaannik taanna arlaatigut eqqarsaatersuutigisimavisi? Tassami nunat assersuuniarfigisartakkagut Skandinaviami aamma Danmarkimi ilinniagaqarluarsimasut qimarratinngillat akileraarnerulaaramik imminerminut akornutaanngitsumik. Aamma inuiaqatigiinni uani akissaatikinnerusut qimarratereerput, Danmarkimi nussorput, inuiaqatigiit arlallit atugarissaarnermut malinnaasinnaajunnaaqapput, SIK-mi ilaasortat malinnaasinnaajunnaaqapput. Taamaammat tassani pitsanngoriaatissat aningaasaatilissuit aallaavigiinnarlugit nunap sannaa aaqqissorneqarsimasoq allanngortariaqarpoq. Inuiaqatigiinni amerlanerulluta inissaqartariaqarpugut sulinermut inuussutissarsiut iluanni. Tassa isumaqanngilasi ilinniarsimasut qimarrannissaat? Tassami ilinniarluarsimasut million sinnerlugu isertitallit takujuminaatippara. Taamaammat uani ilinniarluarsimasunut eqquinissaq siunertaanngilaq. Kisianni aningaasaatilissuarnik eqquinissatut isigerusunnerivara. Taamaalillunilu aningaasaateqarnerusunut aallarneq aamma tassaannginnami aningaasaateqarnerusut inuunerani innarliineq. Akornutiginngisaannik soorunami aallarnissarput taanna siunnersuutaavoq. Naatsorsuutigivisiuk una atuutilernissaa? Angerusoqarput aamma naalakkersuinikkut asuliinnaq siunnersuuteqanngilagut. Uanili sulineq akilersinnaanerulissapput aamma inuiaqatigiit atugarissaarnerulissappata nunatsinnilu patajaatinerusumik nammaqatigipalaarnerusumik ingerlassagutta isumaqarpugut allat siunnersuutissat aamma allat tamaasa tikilluaqqullugit sulineq akilersinnaasunngorsartariaqaripput. Aqqaluaq B. Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Uangalu qujanaq. Nunatta avannaarsuani Amerikamiut sakkutooqarfissuata nutarterneqarnissaa nunatsinni Naalakkersuisut ilisimateqqaarnagit ingerlanneqarnissaat sulissutigineqarsimanera saqqummiunneqaqqammerpoq. Nutarsaanissamummi aningaasat siornatigut ilisimatitsissutigineqartumiit marloriaammik amerlanerupput. Ataguli suut Pituffimmi nutarsarniarneqarnersut takulaariartigit. USA Pituffimmi nutarsaanissaminut 250 million koruunit missaat atorai ukioq manna siusinnerusukkut Amerikamiut tusagassiorfiata allaaseraa. Nunanut allanut tunngasunut ministereqarfik naapertorlugu nutarsarneqartut immikkoortut marluupput. Taakkulu 480 million koruunit missaanik naleqarput. Illersornissamut ministereqarfiup nutarsaanermi radarip piuneranut sivitsuinissamut suliniuteqarnerarpaa, tassani qarasaasiatigut atortut taarserneqartut pineqarlutik. Nutarsaanerup aappaa tassaalluni silaannarmi atomimik qaartoqassagaluarpat radarimut illersuisussaq. Tassa pinngortitami pisunit aammali radarimik atorunnaartitsiniarluni sakkulersornermut illersuutaasalluni. Pituffimmilu radareqarfimmik nutarsaaniarnermi Igalikumi isumaqatigiissut unioqqutillugu iliuuseqartoqarsimasoq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Ane Hansen oqarpoq. Igalikumimi isumaqatigiissut naapertorlugu nunarput pinngitsoorani peqataatinneqarsimasussaagaluarpoq. In the northwestern corner lies Thule. Maani Pituffimmi radareqarfimmik nutarterinissami USA-p aningaasat ikigisassaanngitsut atorniarpai. Una Igalikumi isumaqatigiissut naapertorlugu nunatsinni allannguisoqassatillugu Danmarki nunarpullu peqataatinneqartassapput. Pituffimmilu radareqarfiup nutarternissaanik suliniummi isumaqatigiissut unioqqutinneqarsimasoq nalilerneqarpoq. Tassami isumaqatigiissut unioqqutinneqarsimasutut oqaatigisariaqarpoq. Taannalu aamma suminngaanniit unioqqutinneqarnera erseraassarlugu aamma inissinneqartariaqartoq. Taanna tamakkiisumik naammassineqarsimanngilaq. Taannalu aamma taamatut pisoqaqqissanngippat isumaqatigiissutit qanittut atortinneqarnissaat aamma ammanerusumik oqallisigisariaqarparput. Taamaattumillu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata suliamik naammaginnigani Naalakkersuisumut apeqquteqaateqarpoq. Igalikumi isumaqatigiissut aammalu kingusinnerusukkut tapiliussaasartut eqqarsaatigalugit massakkut paasissutissinneqartarneq amigarpallaaqaaq. Naalakkersuisumiilli akissutigineqartoq ataatsimiititaliap siulittaasuanit naammaginartinneqanngilaq. Tassanili aamma danskit naalakkersuisuisa ersarissumik akisinnaannginnerat pissutaatinneqarpoq. Naalakkersuisut iluamik akisinnaannginnamikku apeqqutigut taavalu qallunaat naalakkersuisui apereqqaartariaqarnikuullugit aammalu qallunaat naalakkersuisuisa apeqqummi akissutaat aamma naammagineratik. Igalikumi isumaqatigiissutitut ittut nunatta iluaqutigilluassappagit Danmarkiinnaanngitsumik nunarsuulli sinneranik suleqateqarsinnaanissaq ataatsimiititaliami ilaasortaq oqarpoq. Uagut nunatut ilikkartariaqarparput nunat tamalaat ammanerulluta isumaqatigiissutinik pingaarutilinnik aamma allanik peqataatitsineq uagutsinnut angusassaq pitsaanerpaaq siunnerfigalugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen sammisaq pillugu aallakaatitsivimmut pingasunngormat aggersaraluarparput, aggersinnaasimanngillarli. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut aqqusaartut ukioq manna aatsaat taama amerlatigissasut nunatsinnut takornariartitseqatigiiffimmi Visit Greenlandimi naatsorsuutigineqarpoq. Ukioq mannalu umiarsuit takornariutit Qaqortumit aqqusaartut siornarniit marloriaammik amerlanerupput. Siorna umiarsuit 15-it Qaqortumut aqqusaarsimapput, ukioq mannalu 31 tikillutik. Umiarsuarlutik takornariat Qaqortumiikkaangamik pingaartumik ujaqqanut qiperukkat alutorsaatigisarpaat. Assassukkaminnik tuniniaasartut tunisaqarusullutik ulapputtarput. Sulili amerlanerit iluaqutigisinnaasagaluaraat Qaqortumi takornariartitsinermut pisortaq isumaqarpoq. Ujaqqanut qaarsunnullu qiperukkat takornarianit assiliumaneqarluartaqaat. I first time I saw this, yeah. Aatsaat siullerpaamik takuakka. Aap, ujaqqanut qiperukkat takuniarlugit maannarpunga. $15. Assassukkaminnik tuniniaasartut tunisaqarnissaminnut piareersimapput. Iluartaqaat, iluaqutigilaartarpakka. Aningaasarpassuusanngikkaluarpoq kisianni atorfissaqartuaannarpoq. Polar fox. Takornariat aamma sukisaarsaatigineqartarput. Aliikkutarisarpakka. Taava aamma makku aliikkutaralugit suliarisarakkit soraarninngornikuugama nuannarisaqaara. Ukioq mannalu umiarsuit takornariutit Qaqortumut aqqusaartut aatsaat taamak amerlatigipput. Ukioq manna aatsaat taama umiarsuaqartigivoq 30 sinnilaarlugit tikitsissat nalunaaqqagami. Aajuna. Tamannalu arlalinnik pissuteqarsorineqarpoq. Umiarsuarnut akikillinikuugami tikittarneq. Taava aamma peqqutaaqataasinnaavoq ilaa soorunami umiarsuit takornariartaasui nassaarigaluttuinnaramikkit nunarput. Naatsorsuutiginngisamik aamma aqqusaartoqartarpoq. Tikitsissat nalunaarsimanngitsut ukioq manna saniatigut marluk aamma tikinnikuupput Tunumi sikorsuaqarpallaarneq pillugu. Taavalu ukioq manna suli nalaasinngilagut qujanartumik taamaatitsiinnartunik. Takornariat tikikkaangata illoqarfimmut takornariartitsisartut guidit amerlanerpaagaangamik 20-t missaanniittarput. That's my pleasure. Assassukkanillu tuniniaasartut amerlanerusinnaasorinеqaraluarput. Soorlu takusinnaavarput uani inuit niuerrapput. Suli aamma tamakkoqarnerusinnaagaluarpoq nioqqutissaateqarluarlutik, peqarluarlutik, ilaa pilerinartuuteqarlutik. Nioqqutigineqartulli ilaat takornarianit pisiarineqarsinnaaneq ajorput. Apeqqutaavoq suminngaanneernersoq, Amerikaminngaanneersoq amerlasinnaannginnamik. Taavalu aamma saarngit ilai pisiarisinnaanagit. Takornarialli tikittartut ikaartaamik talittarfiat naammakkunnaalersimavoq. Ukioq manna aallartitsissaagaluarpaat tusatsiakkagut malillugit. Taava kisianni tassa aappaagumiuna aasiit kinguarteqqippoq. Pissanganaqaaq kissaatiginaqaaq talittarfeqarneq iluarsartuunneqarnissaa. Ullumikkullu takornariat assilisaqarluarnissaminnut assut soqutiginnipput. We heard about the snowman. Yeah. Ujaqqanut qiperukkat tusarnikuugatsigit aamakkua aamma pikaniittoqarpoq uanilu qanittunnguami aamma. Umiarsuarlutik takornariat ataasinngormat inuit katillugit 800 Qaqortumut aqqusaarput. Kujataaniiginnassaagut. Uunartup Kangerluani Niaqornaarsummi Qoorormiunilu annikitsumik kuultisiorsinnaanermut qinnuteqarsinnaaneq Naalakkersuisunit ammaaffigineqarpoq. Annikitsumillu kuultisiortoqalissappat akilersinnaanavianngimmat takornarianut misigissassarsiortitsilluni kuultisiortitsisinnaaneq piukkunnartinneqarneruvoq. Aajuku kuultiminerit Niaqornaarsummi Qoorormiunilu kuulteqarneranik misissuaqqissaartoqarmat nassaarineqarsimasut ilaat. Uagut nunami naarsiuallaratta, 2008-mi qilleriffiginikuugagut paasillugillu tassa nunap qaavaninngaanniit ammut 3 meteriminngaanniit 20-25 meter tungaanut, itissusilimmi nassaassaasut. Uunartup Kangerluani Niaqornaarsuk Qoorormiullu Qaqortumiit aamma 50 kilometer. Aammalumi Nanortalimmiit kilometerit 50-it ungasissusilimmiipput. Tassaniipput kuussuit marluk aappaa Qoorormiut, aappaa Qoorormiut kuuat, aappaa Niaqornaarsuk kuuanut immaqa taaneqartarpoq. Sumiiffinnilu taakkunani kuup akuini kuultisiorniaraanni ujaasilluaqqaartariaqarsimavoq. Kuultit Mikisuaraannguupput, tassa misissukkagut aallaavigalugit immaqa kuultit angissusaat agguaqatigiillugu immaqa 0,1 millimeter missaannaaniipput, taamaattumik isaannermik takuneqarsinnaapput kisianni aatsaat uilluaraanni taama oqarani. Taamaammat kuultisiorneq tassani akilersinnaanavianngimmat takornarianut kuultisiortitsisoqartalersinnaanera Kommune Kujallermiit piukkunnartinneqarneruvoq. Kommune Kujallerminngaanniit eqqarsaatigineruarput. Taakkua arlaatigut iluaqutigissagutsigit soorlu immaqa turistinut kuultisiornermut pikkorissarusuttunut imaluunniit misilittagaqarusuttunut. Taakkununnga immaqa sammisunngorlugit ingerlanneqarsinnaagunik imminut akilersinnaanngortinneqarsinnaassagaluarput. Kommune Kujalleq ukioq manna aatsitassanik ujaasinermik pikkorissartitsinermik ingerlataqarpoq. Annikitsumik kuultisiortitsinermut pikkorissartitsisoqarsinnaanera aamma piukkunnartinneqarpoq. Kuultisiorniarluta ingerlatigaluaruttaluunniit ingerlaniarneq imminut akilersinnaanavianngilaq, taamaattumik misigisassatut ineriartortinneqarsinnaappat isumaqarpunga tassuunatigut periarfissat pitsaanerusut pingaartumik ukiuni tulliuttuni imaani Kujataani turistinik takornarianik amerlanerusunik ilimagisaqarutta. Kujataanilu Uunartup Kangerluani annikitsumik kuultisiornissamut soqutiginnittoqaruni qinnuteqarniaraannilu immersugassat sullissivik.gl-ikkut saqqummiunneqareersimapput. Nunatsinnut immap assingi qaqugu naammassineqarsinnaasanersut Geodatastyrelsip aatsaat 2018-imi oqaatigisinnaalissavaa. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui taarsiullugu saammarsaatissamik isumaqatigiissusiorput. Danmarkimi Geodatastyrelsip nunatsinnut immap assinginik nutaanik digitaliusunik 73-inik pilersaarutit malillugit 2018-imi tunniussaqartussaagaluarpoq. Naalakkersuisulli danskillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutaat nutaaq naapertorlugu immap assingi qaqugu tunniunneqarnissaat aatsaat aappaagu inaarutaasumik isumaqatigiissutigineqassaaq. Ulloq tunniussiffissaq taamaalilluni suli nalunarpoq. Danskit nukissiuuteqarnermut, pilersuinermut silalu pissusianut ministeriat Lars Christian Lilleholtip tamanna nassuerutigaa. Og det, som vi gør nu, det er, at vi laver et tillæg til den eksisterende aftale. Maanna suliatta assinganik isumaqatigiissutaareersunut ilassutissamik sanassaagut, oqarluta maanna aallartittariaqaripput. Taamaammat 2018 ingerlanerani immap assingi qaqugu piariivissinnaanerlugit aaqqiissutissamik nassaassaagut. Politiit danskit naalagaaffiannut akissarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerat ukioq ataaseq unittooqaffiusimasoq kiisami inissippoq. Isumaqatigiissutigineqartorli politiinit naammaginarneqartariaqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermi sulisitsisoq ataaseq suliat assigiit, akissarsiat assigiit. Tassaapput nunatsinni politiit akissarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerminni angorusussimasarigalugit. Danmarkimili politiit nunatsinni politiinut sanilliutissagaanni suli akissarsiaginnerupput. Isumaqarpunga soorunami akuerisinnaanngikkipput taamatut akissarsiaginnerusugut. Aningaasarsiaalli ukiuni tallimani tulliuttuni atuuttussamik 3,8 procentimik qaffanneqassasut Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Tassa Moderniseringsstyrelsip neqeroorutigisinnaasatuaa taanna naggataatigut akuerinnartariaqarsimavarput. Naggaraluarutsigu, angeraluarutsigu assigiimmik kinguneqartussaavoq. Isumaqatiginninniarnerit 2016-ip aallartinnerani aallartittut unittoormata Politiit Peqatigiiffianniit politikkikkut akuleruttoqassasoq piumasarineqarpoq. Tamannali danskit naalagaaffiannit itigartitsissutigineqarpoq. Issuaaneq. Tamanna pisortat suliffeqarfiutaannut allanut oqimaaqatigiinnginnermik kinguneqassaaq. Taamaammat Kalaallit Nunaanni Politiit naalagaaffimmilu atorfillit allat Danmarkimi atorfinnut taama ittunut akissarsiaritinneqartut atorfininnermilu atugassarititaasut assiginik tunineqarnissaat Moderniseringsstyrelsip itigartippaa. Politeeq ilinniakkaminik nunatsinni naammasserlaaq ukiumut akissarsiat tunngaviusut tapit soraarnerussutisiassanullu ileqqaarnerit ilanngullugit 266.921 koruunisisarpoq. Politeeq ilinniakkaminik Danmarkimi naammasserlaaq ukiumut 294.774 koruunisisarpoq. Kinaluunniit sulisoq suleqatimi assinganik aamma atugaqarlunilu akissaateqarusuttarpoq, soorlu uagut kalaallit politiit qallunaat suleqatitta akissaataasa taavalu atugaasa aamma assinganik peqarusukkaluarpugut. Inutsiaq Lyngip akissarsiat pillugit isumaqatigiissut danskit politiit assigalugit akissaateqalernissanik kissaatiginartikkaluarpaa. Uani oqaatigineqarneratigut akissarsiagut naligiilissappata annaasinnaagutsigu ukioq allorlugu feriefrirejserput. Feriefrirejse tigumerusunneruara akissarsiat qaffanneraninngaanniit qaffassutissaa annikippallaarami. Danskit naalagaaffiata politiillu akissarsiat pillugit isumaqatigiissutaat 2020 tungaanut atuutussaq oktobarip aallaqqaataaniit atuutilissaaq. Kialluunniit nalugunanngilaa soqutiginartoqartillugu assiliippallalaarnissaq. Danskillu assiliisup Nuummi kalaaliaqqami pisut soqutiginartilluinnarsimavai. Nunatta Atuagaateqarfiani assinik saqqummersitsineq atserneqarsimasoq Brættet, tassa kalaaliaraq taanna alakkarparput. Nuummi kalaaliaqqatoqqami ulloq nalinginnaalluinnarpoq. Unali assiliisoq maani kalaaliminaarniarfitoqqami immikkut maluginiagaqarpoq. Jamen, altså, det er sammenhold. Ataqatigiinneq mannami tassaavoq kikkut tamarmik ornittagaat. Folk i hele byen kommer. Christian Sølbæk assiliisutut ilinniagaqarpoq namminersortoq. Ukioq mannalu februarimi Nuummut nuulluni. Taanna taamani danskit aviisianut Dagbladet Børsenimut suliaqarnermini Nuummi kalaaliaqqamiittut soqutiginartilluinnalerpai. Kalaaliararmiunillumi aamma nalunnginneqalereersimavoq. Nogle gange, hvis der er gået 14 dage, hvor jeg ikke har været. Ullut 14-it maaniissimananga alakkaagaangama, taava susimanersunga, sumiissimanersunga aamma sooq maanngarsimannginnersunga apersortarput. Ullut tamaasa maaniinneq ajoraluarpunga, maaniikkaangamali nalunaaquttap akunnera affaq ilivitsorluunniit maaniittarpunga. Kalaaliaqqatoqqami ikiuuttartut ilagaat Stefina Nielsen. Og det der, hvad hedder det? Det er brystet. Ja. Taassumalu Christiap inuppalaarnera maluginiarsimavaa. Immaqa qamani aalisakkerisuut uanga takoqqaartarput. Tassa assut inussiarnerpoq. Assut apeqqarissaarpoq sumut qanoq susassaanersut. Kalaaliaqqami assilisat ilai maanna maani Nunatta Atuagaateqarfiani ineeqqami saqqummersinneqarput. Assiliisartullu sulitilluni piviusoq takutikkusuttarpaa. Altså, det er vigtigt for mig at være ærlig. Uannut pingaaruteqarpoq ilumoorfiginninnissara ataqqinninnissaralu. Qanoq ulluat ingerlasarnersoq piviusoq sulisarnerallu takutikkusuppara. Dele det op i, at der er nogle reportagebilleder, og så er der Christian Sølbækilli piniartut suli soqutiginartippai. Taamaattumillu puisinniaqataallunilu aalisariaqataareersimavoq. Siunissamimi pilersaaruteqarpoq. Og så kunne jeg også godt tænke mig sådan at komme til andre steder i Grønland, så det blev Nuup eqqaannaaniunngitsoq aammali Kalaallit Nunaata sinnera takutikkusuppara. Taakkulu atuakkatut saqqummersikkusuppakka. Og det kunne jeg godt tænke mig, at det endte med at blive til en bog. Assit maanna saqqummersinneqartut ilagaat Stefina Nielsenip assinga. Asserlu takoqqaaramiuk tupaallalaarsimavoq. Takutimmagu assut imminut merseriumaarpunga annuttumi. Christian Sølbækip assilisai Nuummi Nunatta Atuagaateqarfiani septembarip naanissaata tungaanut alakkarneqarsinnaassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilai. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.